Maayong gabi na may GLPT exam ganiha. So, ang akong nahibaw-an nga rule sa una, sa nag-take ko, nakatake ko og GLPT 3 times. So, nagsugod kog in 4, pagkahuman in 3, nag-into sad ko. So, ang rule sa una sa GLPT, nga, di ba naman na siya break time, pwede ka mo open ato sa imong cellphone. Kaya pwede ba ka maka-review. Pero karon daw, adlaw na ay exam ganiha, daghan kuno kayong gipagawas. Kay before nagsugod ang exam, sulti daw kuno ang sensei nga kinahanglan dili daw kuno pwede mo tan-aw sa cellphone. Dili pwede kwaon ang cellphone kung dili mahuman ang tanan nga exam. Pero daghan daw kuno kaayong nintan-aw sa cellphone. Mo nang daghan kuno kaayong gipagawas. So mo nay bag-ong rules karon. So kinahanglan rule is rule jud mo follow jud ta. So naa naman po exam inog ka July, so good luck sa katong mo exam. So mao na ning bag-ong rules karon, kinahanglan dili ta mo tan-aw sa ato ang cellphone kung dili mahuman ang tanan nga exam.